Ko nan pagi tadi muncul. Oh! Terus! Ah, tu ampek anjing naiak tu, ah. Ah, tu anjing naiak. Ah, tu. Korang tu, tu. Wah! Itu anjing! Aduh, ni nah, ni nah. Naik ke atas! Di mana orang ni dah? Ah, tu yo! Apo kato? Ko lah, kama ko lah? Ilang kanjang jalan ni lah. Nak dodok je dah. Kamu buang. Kamu kerja. Kamu buang. Kamu buang, kamu. Tajam tu, Tiang. Dia buat lari, ya. Eh, keluar! Apo ni baliak? Bocor kawan ni, kawan ni. Ke kiri. Ke kiri. Yo, makin tu, cari makin tu, yo. Anjing asa depan tiang. Hei, jurai ni lah payah. Tenago lah tu jurai tu. Hidung nak tu gantung. Tak, di hidung tu kiri dia. Asa babunyi tu lah kalian. Eh, kawannya. Teh, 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 teh. Eh. Eh, ke bawah, ke ateh, ke bawah, apo, eh? Cepatlah, lari, lari. Ka bawah, ka bawah, ka bawah, ka bawah, ka bawah. Ka ateh lah rupo, eh. KTP. Hantu anjiang. Hei, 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 hei. Hei. Tinju palo ni cik, ha. Kau dah pagi tadi muncul. Oh! Terus! Ah, tu sampai anjing naiak tu, ah. Ah, tu anjing naiak. Ah, tu. Korang tu, tu. Wah! Itu anjing! Aduh, ni nah, ni nah. Naik ke atas! Di mana orang ni dah? Ah, tu yo! Apa kata? Kau lah, kemana kau lah? Hilang anjing jalan ni lah. Kata apa, kata, kata? Taruih! Dah mamayi, dah nak kancing. Taruih, taruih! Taruih ke sana! Taruih ke sana, ya. Ya. Apanya? Bakaja, ya. Nampak kan tu, ya. Aduh! Apo baliak?